Nyob zoo cov hluas nkauj. Thaum ua koom thiab no nej me ntsis puas laib? Puas laib? Kuv muab ua game rau peb li no yom, es seb uas neb puas paub lo lus nplua hais tias khib nyiab no lus Hmoob hais li cas? Khib nyiab, khib nyiab lus Hmoob hais cas? Koj ne koj puas paub? Tsis paub los? Neb yog Hmoob os? Neb tsis paub los? Ok, qha ntau lawv twb tau lawm yom, ces qha ntau ntawm lo lus tias khib nyiab ntawd yog khaub sw na. Ok, khaub sw. Ok, neb puas xav kom peb xub nyuaj neb tus TikTok? Ok. Ces tus no tus TikTok ces nyob sab tod no ne, ho tus pem no ces laj tod no mas. Ok, koj nws tus TikTok yog sab tod no na, nej puas mus tiv tas nkawd yom? Ok, ua tsaug ntau. Nyob zoo ob tug nkauj, kuv xav phaj neb me ntsis puas laib? Ok, nyob ntawm no. Es kuv hais lus Nplog no yom, es nej muab txhais ua lus Hmoob na, es seb nej txhais puas tau. Ib yam li lus Nplog tias khib nyiab no yom, lus Hmoob hais li cas? Khib nyiab. Tsis paub. Tsis paub los? Koj puas paub? Tsis paub thiab. Tsis paub. Ib leeg ntxiv, xav zoo teb ntxiv. Khib nyiab na. Kha yas tsis yog. Kha yas lus Thaib lawm. Tsis paub. Tsis paub. Nej puas xav paub qhov tau? Ok. Qhov tau ces yog uas khaub sw ne yom, lus Hmoob ne, khaub sw. Es tus hluas nkauj tom no nws tus TikTok nyob tom no ne, ho tus ntawm no tus TikTok nyob tom no. Ok, ua tsaug ntau nej ne. Kuv muaj ob tug hluas nkauj uas kuv kuj mus xav phaj nkawd thiab yom, tab sis mas kuv tsis nco qab nyem lub npas thwm xiam na ces tsis hnov nkawd cov lus yom. Ces yog li ntawd ces nej paub mus tiv tas nkawd ob tug TikTok thiab na, ib tug tom no, ib tug ces yog tus tom no ne.